Konsellu Ministru autoriza Ministra Finansas atu asina akordu subvensaun rua ho Ajénsia Kooperasaun Internasionál Koreia. Hafoin aprezentasaun husi Vise-Ministra Finansas Regina de Jesus, Konsellu Ministru delibera hodi autoriza Ministra Finansas atu asina akordu subvensaun rua ho Ajénsia Kooperasaun Internasionál Koreia ka KOICA ba projetu kona-ba dezenvolvimentu kapasidade restaurasaun florestál no jestaun sustentável iha Timor-Leste husi tinan 2026 to'o tinan 2033. No mós programa integradu nutrisaun no seguransa alimentár, alimentasaun eskolár, fortifikasaun alimentár, fortifikasaun ai-han no infraestrutura eskolár sira husi tinan 2026 to'o tinan 2030. Projetu restaurasaun floresta ne'e ho subvensaun prevee dolar amerikanu millaun 6 no durasaun tinan 6, kobre munisípiu Baucau no Manatuto. Programa nutrisaun no seguransa alimentár ho orsamentu dolar amerikanu millaun 7 resin, ho durasaun tinan 5, sei implementa iha munisípiu Baucau, Bobonaro, Manufahi no Viqueque. Konsellu Ministru mós fó autorizasaun ba iha Ministériu das Finansas atu bele asina nota entendimentu ida ho KOICA. Tantu KOICA ne'e nia oferese projetu mai iha governu, servisu hamutuk ho governu iha área florestas, no mós área ba nutrisaun, ba merenda eskolár. Tanba ne'e mak ohin husi KOICA, husi Ajénsia Kooperasaun Koreia ninian, ohin Konsellu Ministrus fó autorizasaun ba Ministra das Finansas atu asina memorandu entendimentu ida hodi fornesimentu grant husi governu Koreia, liuhusi nia ajénsia kooperasaun, iha área ida maka kona-ba nutrisaun, ne'ebé haree liu ba iha merenda eskolár, ida fali kona-ba oinsá kria sistema ba iha florestál iha Timor-Leste. Aleinde ne'e, Konsellu Ministru aprova mós projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, kona-ba divizaun administrativa territóriu no rekoñesimentu ba suku no aldeia sira. Rezolusaun governu ida-ne'e ho objetivu prinsipál atu asegura estabilidade divizaun administrativa territóriu nian, nune'e bele garante koezaun territoriál, kontinuidade prestasaun servisu públiku ba populasaun, no preparasaun adekuada ba prosesu eleisaun prezidensiál iha tinan 2027. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.